Cicho, cicho. I Belaszo! Jetzt bist du baff. Niechaj żyją nam. 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, A buzi? żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. Gorzka, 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 gorzka. Ej, z języczkiem. Co? I co? No właśnie. Ale wiedzieliście o tym? Jak to szkoda. Dobra, teraz